dilolo diba dimana kubwela pepe ne mukuna Yesu wakati utendelela nkayandi bisumbu byonsu bya bantu bya kadi nandi bimana kupingana kwabo bayidi bandi mbakati bashala nandi bakati bita matu abo bayane matu abo dishiya jadijiba jagalele Yesu wakalomba tatu wandi wa mujulu ne wakalombele bantu abo nzambi wakalombele kabidi bayidi bandi muchitupa chikesi chifepele chikolo chakabanga mujishiba chakanyungisha bwatu bikole ne mavuala manene akabanga kubika kabidi bayidi bakabanga kuita bwatu bikole bachini lupepele ne butuku bwakati bwamba kuila bo bwana munkati mwamayi manene Yesu wakati mumanye dikenga diabo wakumva kanyinga kapo munkati mwachipepele chikole ne muchifufu chikole wakalo kujibu mayi manene kakamanya mwakumufumbisha bwakuyeye kujibo wakalo kujibo pamutupa mayi bakachina bakamani uji mukishi ne bakela mbile ne bowa bukole Yesu wakabambile lubilu ne kole shayi michima yenu meme kanu chini Petelo umu bayidi bandi wakamuita bane mukelenge buikale wewe ungambile bwa meme kulokudi omutupa mayi Yesu wakamwambile ne lwa Petelo wakalufuka mubwatu wakabanga kuye kudi Yesu kadi wakamune yebukole bwa chipepele ne mavuala wakachina wakabanga kudina wakadile ne mukelenge unsunile divadi Yesu wakolola chanza chandi ne wakamukwata wakamwambile ne we uji ne ditabushi dikes balukai kwa kungeye men pakende Yesu ne Petelo pamayi chifepele ne chifufu byakatalala bayidi bakatumbisha Yesu bambane bulelela we uji mwana wa nzambi chitupa chifi bwatu bwakatuko chibongo dia mwamwa bushuwa Yesu uji nzambi uji mwana wa nzambi nye yemene wakatumina bubapa buloba kujitatu wa mujulu Yesu wakalo kutusungila mubifufu ne mubowa bwa mibi wakalo bwa kubwele netu mubwatu bwa kubwele netu munsubu yetu lelu katataka Yesu duwa kulokudi wambane kolesha muchima webe meme kuchini ujimu wa kumuitabusha ne kumutekemena yeye nkayandi udibukole yeye nkayandi udimu wa kutusungila zambi miko wabo yidine bukole anumbu wa kukuchinishi Yesu udimulele lankayandi yeye udiwu kunanga mbimpe umutendelele umweye mene